Да, я сейчас все сниму, на все. На здоров'я! За Сербія і Русія! Сербія, Русія! Да, здоров'я! На здоров'я! Так надо. Слава Богу. Сергей, как? Раке. Пошли. Пойдем, крепко. Водка. Гориш від мене. Čekaj, evo kao. Gori od мене. Оди, таді сам не буде. За минут. A, da. Doćemo poslije s ovim Evo, gotovo je, ohladi. Gotovo je, nek se ohladi. 5 minuta. 30 ljudi čeka. Stepeni kazao. Uvažava. Да. Vratit ćemo se poslije s ovim. Sergej, pođemo. Željka, aj sam.